Mir kommen net derlaanscht doriwwer ze diskutéieren. An ech sinn bereet, datt d'Leit dat wëllen och matdiskutéieren, well d'Leit gesi jo elo lues a lues, datt mer mat där Wuesstumspolitik do un eis Grenze stoussen. An wann dann och nach gesot gëtt, mir mussen d'Liewesqualität, ass dat eng Liewesqualitéit, wann d'Leit all Dag stonnelaang am Stau sinn, wann d'Leit mussen all Dag méi wäit wunne goen, wa se an d'Ausland musse wunne goen, ass dat d'Liewensqualitéit, wann an 10 Joer eis Famille mussen an Appartementshaiser um fënneften, sechste Stack an engem Appartement mat der Famill a Kanner a 40, 50, 60 Meter carré wunnen, ass dat déi Liewesqualitéit, déi mer ustriewen? Déi Froe musse mer eis stellen. Gléift? Jo, mä ganz genau. An ech si frou, datt deen Zwëscheruff do ze kréie vun der grénger Säit, well et gesäit een, datt déi Gréng sech iwwerhaapt net bewosst sinn, wat d'Konsequenze vun deem Wuesstum do sinn, well, dach, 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 well Dir maacht blanne Wuesstum, blanne Wuesstum maacht Der mat, an hei sinn d'Konsequenzen dovun.